Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob thiab tshua txhua txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav los mus tham me ntsis txog qhov teeb meem uas tej tub tej ntxhais yav tag los ua nkauj ua nraug zoo zoo tab sis niaj hnub nim no ho sib tso txoj kev hlub mus tsis tau, ces koj mus nrhiav rau tus tshiab kuv ho mus nrhiav rau tus. Muaj ntau ntau khub lawv kuj mus yam zoo siab hlo, koj mus los koj txaus siab, kuv mus los kuv txaus siab, koj nyob los koj txaus siab nyob, kuv mus los kuv txaus siab mus. Tab sis muaj ib txhia koj mus yam tsis txaus siab, koj nyob tsis txaus siab. Koj muab kuv tso los kuv tsis tau zoo siab, kuv tso koj los koj tseem mob mob siab. Qhov no vim yog yav tag los neb muaj txoj kev hlub, muaj txoj kev sib pab sib hlub ntau ntau yav tag los, tseem ceeb leej tib neeg lo lus hais yav tag los yog qhov tseem ceeb. Hais txog txoj kev sib pab los ntawm nyiaj txiag puas tsav puas yam, yog hais tias yus txawj sib hais los yog hais tias yus tau ib txoj kev pab los ntawm leej lwm tus, yog hais tias yus txawj ua kuj dim yus ib txoj kev, daws tau yus ib txoj kev nyuaj siab txom nyem nyob rau lub sij hawm ntawd. Yog hais tias yus tsis txawj kuj ua ib qhov teeb meem, ua ib lub cub tawg yus kub yus vaj yus tsev rau lwm hnub. Yog li no, raws li kuv pom qhov teeb meem nyob rau tom Facebook thiab tom YouTube hais txog txoj kev nkauj kev nraug no kuj yog qhov teeb meem loj. Es tus hluas nkauj muab tus hluas nraug tso los yog tus hluas nraug muab tus hluas nkauj tso es ho mus nrhiav tus tshiab, yam tsis txaus siab los ntawm ib leeg ib tug. Ces thaum kawg thiaj tau muab cov duab thiab cov video, cov clip ntau ntau tsav ntau yam es yav tag los nej sib hlub ntawd coj mus tso rau tom Facebook thiab YouTube. Hais txog hais tias yav tag los nej muaj txoj kev sib hlub zoo li cas, pw ua ke zoo li cas coj mus tso rau tod kom poob ntsej poob muag los yog ib tug txaj muag rau lub ntiaj teb no. Qhov teeb meem no tsis hais tshwm sim nyob rau lub teb chaws no los yog lwm lub teb chaws, cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txawv teb chaws los tham hluas nkauj teb chaws no los cov teeb meem no kuj tseem tshwm sim quj qees ib yam nkaus thiab. Yog li no txhua tsav txhua yam ntawm kuv tus kheej hnub no kuv yuav los tham raws li kuv tus kheej txoj kev xav. Kuv xav lawm hais tias peb ua ib tug neeg nyob ua ntej lawv yuav muab koj coj mus ua ib qho, koj tej duab los yog yav tag los ntawd coj mus ua ib qho tsis zoo hais tawm rau ntiaj teb. Tej zaum neb yeej muaj ib qho dab tsi tseem ceeb yav tag los. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm qhov kuv xav yog txoj kev sib pab. Tej zaum yav tag los qhov no kuv muab piv xam, tab sis kuj muaj cov poj niam ua rau cov txiv neej, cov txiv neej tsim rau cov poj niam ib yam nkaus. Tab sis qhov no kuv muab piv xam li tus txiv neej ho tsim qhov teeb meem no rau tus poj niam na, es tus poj niam ho muab tus txiv neej tso, tus txiv neej ho muab tej duab coj mus tso rau tom Facebook thiab tom YouTube kom tus poj niam poob ntsej poob muag. Qhov no kuv muab piv xam li ntawd. Tej zaum ua ntej koj tus hluas nraug yuav muab koj cov duab coj mus tso li no rau tod los yav tag los nws yeej tau pab nyiaj pab txiaj puas tsav puas yam ntau rau koj lawm. Qhov nws pab koj los ntawd, yav tag los ntawd tej zaum koj yeej tau hais ib lo lus ruaj khov ruaj ntseg rau koj tus hluas nraug ntawd lawm, lawv thiaj pab koj. Tej zaum koj yeej hais rau lawv hais tias kuv mas yuav hlub koj xwb, yuav yuav koj xwb, tab sis tsis tau txog caij txog nyoog, es cia hnub no hmo no hli no wb mam li sib yuav. Es kuv ho tsis muaj qhov no los koj thov txog koj yeej meem pab kuv, es kuv xav tau qhov no los koj pab kuv, koj muab rau kuv. Tej zaum yus yeej hais li no rau lawv lawm, ces lawv thiaj cia siab hais tias tej zaum yuav muaj tseeb li yus hais tiag, ces lawv txoj kev pab tsis hais nyiaj txiag puas tsav puas yam pab rau yus los ntau heev lawm. Tab sis yus hais li ntawd rau lawv los hauv yus lub siab no yus xav hais tias tus hluas nraug no kuv lam hais li no tab sis kuv tseem yuav saib nws mus tom ntej seb yog hais tias nws zoo ces mam yuav, yog hais tias tsis zoo ces ntshe kuv yuav tsis yuav nws. Tej zaum koj tseem xav li rau hauv koj lub siab thiab. Ces thaum kawg lawv pab koj vim lawv xav hais tias lawv pab koj, koj yuav hlub lawv tiag, koj yuav yuav lawv tiag, ces lawv thiaj pab koj. Ces thaum kawg nkaus koj ho tsis yuav lawv. Koj tsis yuav lawv los koj mus los koj tsis ua zoo hais kom lawv nkag siab. Yam txoj hlua koj tsis maj mam thim maj mam thim kom ib hnub nws thim zuj zus, es kom lawv lub siab ho nqes. Yav tag los koj tau hais muaj tseeb muaj khov rau lawv, lawv tau muab txoj kev pab ntau tsav ntau yam rau koj lawm. Hnub no koj pom lawv qhov tsis zoo ces koj cia li tso tham thi. Lawv tseem yuav quaj yuav tuag yuav thov koj npaum cas los koj mus lawm ces koj tsis rov los. Tej zaum cov muaj cov teeb meem no yuav yog cov coj li no. Yog li no kuv xav hais tias peb tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws, tseem ceeb qhov no kuv yuav hais rau li ntawm cov ntxhais na, cov tub mas kuj muaj tsawg me ntsis tab sis cov ntxhais, yuav kom tsis muaj qhov teeb meem no rau nej tshwm sim lawm yav tom ntej, nej yuav tsum ua li no. Yog hais tias koj tus hluas nraug ntawd thiab koj, koj tseem xav hais tias koj yuav saib zoo zoo, yog hais tias tom ntej no xyoo puav hli puav no yog hais tias nws txoj kev zoo yeej zoo tiag tiag, txoj kev coj yeej txaus koj siab haum koj siab tiag tiag ces koj mam li yuav nws no ces koj txhob txais nws txoj kev pab koj, thiab koj txhob thov nws txoj kev pab. Tej zaum koj tsis tau thov nws los koj hais lo lus cog ruaj ruaj khov khov rau nws lawm ces nws thiaj li pab koj. Los yog thaum nws pab koj, yog koj xav hais tias koj yuav tsis tau nws no ces koj txhob yuav lawv txoj kev pab na, yuav kom tsis muaj qhov teeb meem rau koj. Koj yuav yuav los koj yuav tsum cog lus rau lawv kom ruaj kom khov hais tias koj pab kuv npaum li no, tab sis tsis tau txhais hais tias hnub no koj pab kuv ces kuv yuav yuav koj li xwb. Tsis yog li ntawd, koj txaus siab muab los kuv yeej txaus siab yuav, tab sis tsis paub tom ntej no xyov kuv yuav yuav koj los tsis yuav, tej zaum wb txoj kev hlub mus tsis tau lawm koj txhob tu siab. Yog koj tseem muaj ib lub siab hais tias koj yuav ntsia seb lawv zoo li cas no ces yog thaum lawv yuav pab koj, muab nyiaj muab txiaj rau koj, koj yuav tsum hais lo lus no rau lawv na, mas thiaj tsis muaj teeb meem rau koj. Ho yog yus xav hais tias pab los ces yuav, tej zaum yus tsis tau thov los nws tias koj tsis muaj qhov no es kuv muab qhov yuav qhov no rau koj, koj puas yeem? Yeem, koj muab rau kuv, yuav rau kuv, es koj puas hlub kuv mas hlub, yuav kuv tiag tiag pob yuav. Tej zaum koj hais li ntawd rau lawv tab sis hauv koj lub siab koj xav hais tias tus no mas kuv lam tham mus ntuj puav seb zoo li cas xwb, yog hais tias zoo ces mam yuav, tsis zoo los nyias mus nyias. Koj xav li no ces yog thaum lawv pab koj ntau lawm ces teeb meem rau koj xwb na. Ua neeg nyob no tsis hais txoj kev nkauj kev nraug, kev kwv kev tij, kev niam kev txiv, luag pab yus tsis yog pab dawb rau yus nyiaj txiag, tsis yog khwv yooj yim na. Tsis yog luag pab dawb nyiaj txiag tsis muaj chaw rau yus muab rau yus na. Lawv muab rau yus, kuv yog ib tug txiv neej na, tam sim no kuv hais ntawm tham na, kuv yog ib tug txiv neej. Koj muab qhov nyiaj no rau tus hluas nkauj los yog koj pab koj yuav ib qho khoom no rau tus hluas nkauj los koj yeej cia siab hais tias nws yuav hlub koj. Koj yeej tau nws ib lo lus hais tias nws yuav hlub koj, yuav yuav koj, cog lus khov khov rau koj lawm mas koj thiaj yuav qhov loj loj rau os. Qhov kuv hais no mas yog qhov loj loj xwb na. Yog tej me me muaj ntsis muaj ntsis xwb mas tsis hais, txawm koj pab kuv kuv pab koj los tej ntawd tsis hais, tab sis qhov loj loj yuav qhov teeb meem na, yeej xav li ntawd lawm thiaj pab. Yog li no, txhua tsav txhua yam luag pab koj yog luag muab coj tuaj faj thab naj qhas rau koj xwb. Koj yuav tsum tau khw them rov qab rau lawv ib hnub tom ntej. Piv xam hais tias kuv muab li ntawm 1000 dollar rau koj, tab sis kuv yuav tau koj txoj kev hlub rov qab. Koj yuav tsum tau them koj txoj kev hlub rov qab, kuv thiaj pab koj na. Tsis yog hais tias hnub no kuv tham koj, koj hais lo lus zoo kuv siab xwb ces kuv cia li muab cuam rau koj. Kuv cuam rau koj los kuv yeej npaj zoo ib rooj ntxiab cawm rau koj xwb na. Hais li no, es yog li no yog thaum koj tsis nyiam thiab tsis hlub lawv tiag ces lawv tseem yuav pab koj qas txhiab qas puab los koj txhob rais yuav. Nyiaj txiag, khwv nyuaj, yog ib qho khwv nyuaj, tab sis yog tias txawj siv, nws kuj yog qhov muaj nuj nqis, tsis txawj siv kuj yog qhov teeb meem tua yus tus kheej. Yog li ntawd mas hnub no kuv thiaj coj los tham li no. Es yog hais tias tom ntej no leej twg tab tom nrhiav tus hlub no ces thaum nej nyuam qhuav sib hlub ntawd yuav tsum tau ua zoo saib zoo zoo. Hos yog txawm lo lus xwb es koj hais tias koj hlub hlub kuv, kuv hais tias kuv hlub hlub koj yav tag los xwb, kuv xav tias lo lus xwb ces tej zaum tsis muaj teeb meem loj txog txij no na, lo lus xwb os. Peb ua neeg nyob ces koj los muaj siab muaj ntsws, kuv los muaj siab muaj ntsws. Yog lo lus koj hais rau kuv, kuv hais rau koj xwb yav tag los tsis muaj txoj kev sib pab dab tsi ces kuv xav hais tias ntshe yuav tsis muaj txog qhov teeb meem loj loj li no li. Es yog li no thiaj muab tham rau peb tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws kom peb ho ua qhov chaw ceev faj. Ho yog hais tias yav tag los neb na sib tham los tsis muaj dab tsi, koj tsis tau pab lawv dab tsi, neb tsuas sib tham thuam pais hais lo lus xwb ces kuv xav kom koj txhob coj mus ua li no thiab. Ua ntej yav tag los ntawd nws hlub koj, nws xav hais tias koj zoo no ne yom, koj yog ib tug neeg zoo tab sis tham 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 mus ho pom koj qhov phem tuaj lawm thaum ntawd nws yuav txais tsis tau koj qhov ntawd thiab koj txoj kev coj ho tsis mus li nws xav ntawd ces nws yuav txais tsis tau koj qhov ntawd ces nws yuav nrog koj nyob tsis tau na. Txawm nrog koj mus nyob ua ib cuab ib yig no neb lub neej tsis muaj kev sov siab. Yog thaum nws tsis txaus siab lawm ces nws mus nws, yog lo lus yav tag los xwb ces nws mus nws. Tab sis yog hais tias koj txoj kev pab koj yeej pab nws ntau heev lawm ces tam sim no yuav ua qhov teeb meem rov qab mus rau tus tod lawm. Yog koj tsis yuav lawv, koj tsis hlub lawv lawm, koj yuav tsum hais kom lawv zoo siab daws tej teeb meem no kom tag tso, vim muaj koj muaj kuv thiaj muaj qhov teeb meem no na. Yog hais tias thaum lawv ho mus lawm los kuv xav kom peb tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws peb ho ua lub siab loj thiab, es qhov tsis cas peb ces kuv txhob mus ua li no thiab. Mas kuv hais li no ib txhia mas nws kuj xav hais tias tej no tsis muaj teeb meem. Thaum koj mus yuav txiv lawm na, thaum koj mus yuav txiv lawm ces lawv mam muab koj tes duab coj mus tso li no. Ces koj tus txiv lam hais tias tej no yav tag los xwb na, nim no wb sib tau lawm ces wb sib sib hlub, kav tsij sib hlub rau siab ntso rau yus lub neej, tej no tsis muaj dab tsi yav tag los. Peb cov txiv neej ces kuv hais rau nej na, lo lus no tsuas yog lo lus zoo nkauj xwb. Yog hais tias thaum hluas nkauj nyob koj muab piv xam hais tias thaum koj ua hluas nkauj nyob yog lawv pom li ntawd ua ntej lawv yeej tsis yuav koj li na. Tab sis vim yog lawv yuav tau lawm, ces lawv lam hais li ntawd. Ib yam li lawv ua neeg uas khi tau daws tsis tau lawm ces lam yuav li ntawd. Ces lawv lam hais rau koj hais tias wb kav tsij sib sib hlub xwb yav tag los tsis muaj dab tsi, tab sis qhov teeb meem ntawd yog ib tug pom chob nrees lawv lub siab thaum ntawd lawm. Tom ntej no nws yuav ua ib lub kua muag rov qab los rau koj xwb. Yog li no mas txoj kev hlub, thaum sib hlub kuj zoo tab sis thaum sib tso nyuaj na. Yog cov txawj cov ntse, muaj tswv yim ces sib tso yooj yim, ho yog cov lam tau lam tso raws li yus siab, nyiam yus ua qhov twg los kom yus zoo siab tag nrho xwb ces nws yog qhov teeb meem rau yus xwb na. Vim rau qhov hais tias qhov no tau lawv ua li ntawd lawm, muab piv xam hais tias yav tag los lawv tau pab koj npaum ub npaum no lawm, lawv hais tsis tau rov qab lawm ne. Lawv hais los tsis muaj nom muaj tswv yuav pab lawv ne. Yog hais los tsis muaj leej twg yuav pab lawv, tsis muaj txoj cai yuav hais lawv, tsis muaj lawv tham qhov muag yuav hais rov qab lawv tej khoom rov qab rau lawv ne. Ces lawv thiaj ua li no kom zoo lawv lub siab. Yog li no mas kuv thiaj los mus tham me ntsis li no rau peb tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws, es lo lus twb hais siab peb sawv daws los thov zam lub txim thiab. Qhov no mas hais rau cov thiaj li hais tias muaj teeb meem yav tag los lawm, tsis tau coj coos hais tias koj los yog kuv, tus no lub npe hu no hu li no. Tej no yog hais thoob plaws rau cov yuav tsim qhov teeb meem zoo li no, thiab cov tab tom nyob nrog qhov teeb meem li no thiab lub neej tom ntej ua neeg nyob ces yog hais tias yus ua qhov zoo lawm ces yeej ua tau zoo xwb na. Yog hais tias yus ua qhov phem ces thaum kawg qhov phem phem ntawd rov qab los rau yus xwb. Yog li no ces hnub no kuv thiaj muab tham li no, es kuj thov txim ib tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws txhua leej txhua tus. Yav tag los ua ib txoj kev kawm hnub no lawm tod, xav kom peb nyias tsim kho ntawm nyias tus kheej. Txhua tsav txhua yam luag hais mas yeej tsis npaum yus kho yus tus kheej. Yog yus tsim kho yus tus kheej, yus paub yus lawm ces nws thiaj yog ib qho uas nyob nrog nraim yus kho yus lub neej mus ib sim neej. Es hnub no kuv los tham li no xwb es xav nej lwm zaus muaj dab tsi los peb mam li rov qab los sib tham dua. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.